Tylko to jakie mam płakie, ty zobaczycie jak mi do hlavy bije na to dopuści. Zyk, zyk, zyk. Kurwa. I co on zbyt? No poczekaj. To się nie odpoczył? No to się nie odpoczął. Ja do szatów co robię. Tylko... To jak ten biznes mi skończył. No poczekaj, bo skuszę. Ole, to wypalił. I właśnie jak to się popalił ten, na cygaretę do tych szpytów. Brutalny. Nie, a jaka haluska do pici, ne volim ajte skoreni, ali skoro već stigo, ne. A kamera vedem ja sam se sredio, zadu njeno, vedem ja kurva otvorene okno, da se pali von. On do kurva, a zavrlo okno. On do kurva, a zavrlo okno. A ja sam išao od sklepte, već. A on do skla, zik, cigaretu do pića, ne otvorene okno, ja sam do pici ulik se rozjebao, bo ja ne znam jak na palicu się dostał. A kapę zdyku skryty, nie? Jak lukam, a tak dobre jest. A teraz som sobie nie trzymał, a tak ja som sobie trzymał na to, że mi chodzi. Som kúkal na to na 10 sekúnd kapę, a tak zdykom dal to do piči, najmniej mi orelo na palcu. Ty mám brutálne do piči, ale ty koľko, ty si zavrel okno, ty si riadny chuj. A potom otvoril som to jeba, všetko spadlo na zemu. Jakie zbiło. Ty máš co robiť?